Tšau, parvikassad. Tere. Ühesõnaga, nagu me oleme rääkinud, siis me teeme seda oma Euroopa hooaega ja ühtlasi meile teadmatult tegelikult nagu Sipsti kvalifitseerusime MM-ile Ameerikas. MM on siis Jack Daniels World Championship of Barbecue. Ja nagu me oleme ka rääkinud, et oma Euroopa hooaega me tõenäoliselt saame hakkama, kuigi see ka lihtne ülesõnne ei ole, siis selle Ameerikaga me hakkama ei saa. Ja on vaja midagi välja mõelda selleks, et sellega kuidagi hakkama saada siis. Ja see hakkama saamine näeb välja esialgu nii. Näite, Kristian, mis sul on? Me tegime särgid. Ja tegime sellised särgid, kus siis tumehallid särgid. Ees on meil Insomnia Barbecue asjade logo. Ja noh, meie stiilis tagaselgi saanud siis nagu lihtsam jääda. ja tegime sellise tagaosa sellepärast, et noh, meie näol ilmselgelt ei ole veganitega tegu. Ja mingi... Teise ringi veganid. Ja teise ringi veganid oleme. Ja mis moodi see välja näeb, on siis niimoodi, et kõigepealt aitäh FIFA-le, kes kiirelt meile need näidised tegi, et me need näidata saaks teile. Siis edasi hoolitseb meie eest Mermalen reklaam. Ja Aivo, aitäh sul Aivo. Ja see näeb välja niimoodi, et me paneme nüüd poodi ülesse. Mine vaatu poodi, seal on need särgid saadaval. Ja see aitab meil siis raha koguda selle jaoks, et siis sinna USA-sse kuidagi minna. Teine asi on see. Vanamõisa barbecue festivalile teeme me mingisuguse hunniku neid särke kaasa. Dreamfire'i sinna boksi. Täpselt nii. Seal, kus on Dreamfire'i ahjud ja nende kola ja ka meie maitseained väljas, siis seal on ühtlasi saadaval ka need särgid, mingisugune kogus, et neid... Ja kui peaks puud olema, siis me teeme kindlasti kiiresti need uuesti valmis. Jaa, et see edaspidi hakkab niimoodi olema, et kui sa tellid särgi, siis varu natuke kannatust, et me teeme need kuskil kas nädalase või kahenädalase vahega toodame, et tuleks mingisugune kogus kokku, et inimesed ei peaks mingid asju käima panema meie kolme särgi pärast, et särgi hind on 25 euri ja kui sa selle võtad, siis sa mitte ei saanud ainult head särki, vaid ka aitad kahte paksu ja karvast USA-sse. Jah, Ameerikasse. Ameerikat avastama. USA-sse. Jah. Vastuseks neile, et mingid annetusi asju me tegema ei hakka. Et annetusi tehakse teiste kohtade peal, kus neid asju ilmselgelt rohkem vaja on. Nagu on igasugused vähirevai fondid ja muud asjad olemas, kes oskavad inimesi paremini aidata. Me proovime midagi, et sa saad ka midagi selle eest siis. Ja et annetusi me tõesti ei, lihtsalt süda ei luba vastu võtta. Et neid kohti, kuhu neid annetusi anda, on oluliselt rohkem nagu vajalike kui meie kaks tola. Vot. Aga mine vaata poodi, kui tahad, siis osta särk. Tšau! Tšau!